Amigos de YouTube, hola amigos de YouTube, y estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez algunos me pidieron que a veces suba videos de pájaros y otras cosas, que por ejemplo los pájaros que están ahí. Y bueno, les quería decir que pongan comentarios, activen la campanita de notificaciones, suscríbanse al canal. Y nada más. Les pido eso por el día de hoy. Hace ratito hice otro video de unas cosas. Y bueno, espero que pongan muchos comentarios y chao.